Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, apni khan bi jani ase ki Nagaland toh ekta educated state ase. Etu la opor te Nagaland la literacy rate saishe koile toh educated manu toh hoile toh 79.5% ase. Tate opor te mota literacy rate toh hoile toh 82.5% ase. Aro maiki khan toh hoile toh 76.1% ase. Aro aman kita sex ratio saishe koile toh etu la opor te toh hoile toh 931 into 1000 ase. Apni khan bi jani ase, Nagaland toh ekta educated state hoile bi, ama khan saishe koile toh Nagaland toh hoile toh fourth highest unemployed rate in the country ase, which stand against 9.1 to national average of 5.2, according to the periodic labour force aro survey laga hisab te toh. Aro etu la opor te aji ama khan NLTV yate ahishe ground report lobole. Etu Nagaland la issues toh bishi issues ase, hoile bi etu unemployment issues bi one of the concerning issues ase. Etu la opor te ama khan ground report public khan ke kotha kuri kena etu unemployment issues toh kile hua ase, etu toh issues toh hoile toh ama la nijor laga puri na thaka laga manu laga galti ase na, government la galti ase na, na mohan laga nijor laga area pra he mohan eku kuribo napare kena mohan hi mohan la galti ase koina aman etu la report la opor te aman aji sai sabo. Ahibi, etu laga report la opor te public khan ke kotha kuri sabo. Ahibi, aman etu la ground report la opor te aman ekjon ekta sati ke log paise, etu ke kotha kuri kena tai ke hudi sabo, tai la profession ki ase aro tai yate kiman deri pra etu kuri ase, tai ke huda baji kuri sabo. Apni la naam ki ase aro apni ki la kam kore aro etu la opor te apni mohina te kiman kamabo pari ase, etu ama khan ke janai dibo paribo? Hoi, paribo. Ami khan ekdin rajmistri ase, ekdin te ami khan 700 kamai. Mohina te ene 21,000 nisina kamai. Mane, roj kam hoise gole, ar kam na hoise gole to napai. Kam hoise gole to mohina te 21,000 kamani. Ma'am, apni jani ase Nagaland toh hoile toh fourth highest unemployed state in India ase. Etu la opor te apni laga bhabna aro apni laga opinion ki ase? Is it because of the government, government pra youth khan ke bhal pra employment sector nohoile toh opportunities nide na? Is it because of the corruption in our state? Mohan corrupted ekta state ase etu bi. Toh hoile toh is it because of that, or is it because youth are educated but they don't want to get self employed na? Many reasons thakibo pare, hoile bi apni laga opinion ki ase koina aman etu hudibo mon jai ase. As a middle class person, for me, I think everybody has a fair share. Why? Because first thing could be, ene ekta hierarchy tu nai, hoile ene moi one two ena ko, ene bhabna de. First thing could be, Nagaland does not have much job opportunities. What we have is just government job and then maybe teachers, government teacher, and then we have no other creation for skillful jobs. Or secondly, most of our youths are dependent. I should say, like, even after 30, 40 years, they are living in their parents' home, dependent on sole one bread earner, that could be the father. Aro ama baba ke sob depend. Aro when, you know, tahan nijor tahan la theng de khara hole la do, itu do bhabna do nai. Hoile bi ama baba he tahan karne kuri dibo lage. They, like, ekni bishi dependent ase, itu ekta part ase, aro corruption bi to some extent. Itu tu sob manu bi jani ase, job opportunities kunba qualified thaka manu tu napai kena, backing thaka manu he pai jai. So who is to be blamed? Sob manu bi equal share ase, itu tu moi la opinion tu enai kobo. Na? Aji moi hudibo mon ja toh hoile toh, Nagaland toh hoile toh one of the highest unemployed, fourth highest unemployed in the country ase. Toh etu unemployment laga issues laga opor te apni, ami hudibo mon ja toh, is it because of the government, government pra youth khan karne eku nokore na, is it because mohan ekta corrupted state ase, etu corruption karne youth toh hoile toh age jabo napare na? Is it because of youth khan educated hoile bi takhan employment nibisare, nohoile toh khali government ekla ekla bisare na, private sector te job seek nokuri kena enaka ase na kinaka ase? Apni laga as a youth, apni laga opinion ki ase unemployment la opor te? I feel like it's because of corruption. And then it is based on any individual la bi ase etu toh. So kunba khan toh, some youths are, for me, it is based on themselves also. Some of them are lazy, some of them don't come out, but mostly I feel it's for corruption. Yeah, thank you. Viewers khan, apni khan dikhi pa nishina ama khan aji unemployment laga issue para alag manu khan ke, kisim kisim manu khan ke log pai kena ama khan huda baji kurishe. Etu unemployment tu hoile tu many reasons tahan para bi koishe, aro etu la opor te unemployment laga issues para tahan la nijor laga opinion bi ama khan ke janai dishe. Kunba khan tu koishe ki unemployment hua tu hoile tu main reason tu hoishe koile tu ama khan youth khan bishi bhag government job khedai naki, aro private sector te moikhan neglect kuri na private sector te moikhan apply nokore na bi, ena bi moikhan ke koishe. Aro koishe ki kunba khan tu koishe ki moikhan backdoor appointment, corruption, because of corrupted ekta state howa para kun eligible ase, kun eligible candidate hoile bi etu khan napai kena backdoor para tahan pai kena tahan hi employed hoise koina biasness pa ase koina etu bi tahan jani paise. Etu la opor te aro koishe ki kunba opinion dia manu khan bi etu koishe ki Nagaland tu hoile tu educated state hoile bi youth khan alchi ase koina etu bi janai dishe. Ki karne ase koile tu tahan at the age of 30 plus hoile bi aro employable hoile bi tahan employment tu nibisari kena dependent, ama baba ke dependent thaki kena tahan job tu seek nokuri kena ena ena he ghor te boha ase koina tahan la opinion te bi aman ke janai dishe. Etu la opor te aman ekta non local ke bi kotha kurishe. Tai ke kotha kura time te aman janishe ki tai tu hoile tu mistri ase. Per day te tai kama tu hoile tu 700 kamai. Aro 1 month te tai laga earning tu hoile tu 21,000 ase koina etu bi aman ke janai dishe. Viewers khan, ami kobo mon ja tu hoile tu ama khan kita non local aro Naga compare kurishe koile tu hoile tu tahan tu hoile tu job chutu mutu etu nasai kena tahan tu kam tu kam ase koina sai kena eman ta kama ase. Hoile bi ama khan la youth khan kote ase? Ama khan etia though we are educated, hoile bi ama khan employment te ama khan eligible ase na nai, aro ghor te buhi thaki kena enaka he dependent thakibo na, moikhan nijor job opportunity seek kuri kena chutu mutu hoile bi dangor hoile bi sob te apply kurina jabo. Etu tu hoile tu apni khan hi bhabi thakibi. Etu la opor te for more news and update apni khan sai thakibi NLTV. Moi reporter Grizel Nguli with my video journalist Younger. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.